Khrih ih thinlung neitu na si. Khrih ih thinlung cu a tar thei lo, a fung lo ih thuhngilh a hmang lo. Nitin Manna, Thawnghnih kum 21, May ni 6, tlawngkai ni li. Khrih ih ruahnak cu a tar thei lo. Kuat khat Korin bung 2 cang 16. Ca Thianghlim in Bawipa ih thinlung cu zo in saw a thei, zo in saw ruahnak a pe thei ding, a ti. Sikhalsehla kannih cu Khrih thinlung neitu kan si. Ka thluak a cak nawn lo ih thil ka cingkeng in ka hminsin thei nawn lo. Ka tar thlang, tiih an simmi na thei dah maw? Nangmah in teh na rel dah maw? Cuti vekin na sim asile thil hngilh dingin tha na pe aw, tinak a si. Reverend Kenneth Hagin cu kum 80 a kim hmanah a dam cak zet lai. Thuthang ṭha a sim tikah pulpit platform ah tlan rero thei hrih. A thu simmi ngaitu pawl in a thluak a ṭha zet lai ih thil pawl hi a cipciar in a cingkeng thei lai, tiin an sim. Veikhat ah Kenneth Hagin in a kum 50 lai hrawng ih thil hngilh a thok dah thu a sim. Medical Journal sung ih nganmi cahram pakhat a siar. Nitin tein thil kan cingken theinak cell pawl million in an thi rero ti a si. A fiang thei lo, asinain cuih ṭongfang pawl cu a thinlung sungah an lut ih thil hngilh a thok thlang, a ti. Curuangah Pathian hnenah thla a cam. "Ziang ka cang, Bawipa?" tiin. Cule Bawipa in, "Haih, cahram na siar ih na zum sisi," tiah a let. A sir aw ih Bawipa hnenah, "Ziang ka tuah ding?" tiin a sut. Bawipa in, "Ka ṭongkam phuang aw. Baibal in nang cu Khrih ih thinlung neitu na si, a lo ti. Khrih cu thil hngilh a nei lo," a ti. Cutin Khrih thinlung neitu ka si, tiin a phuang ih a thih ni tiang a cak ringring. Duhdawtmi rualṭha, Pathian ṭongkam in Khrih ih thinlung neitu na si, a lo ti. Khrih ih thinlung cu a tar thei lo ih thil a hngilh thei fawn lo. Ziangtluk kum upa na si hmanah thil hngilh hmang na si lo ding. Cahram le na rualpi pawl ih simmi zum hlah aw. Nunnak petu Pathian ṭongkam sawn zum fek aw. Na ṭongkam sungah thihnak le nunnak a um. Thufim bung 18 cang 21. Curuangah na lei cu nunnak hrangah hmang aw. Na kimvel ih midang pawl hnenah, "Kei cu ka tar tuk thlang," tiin va rel hlah. Cu ai-ah, "Kei cu Khrih ih thinlung neitu ka si. Ka thluak a cak, a rang, ziangahtile Khrih ih thluak, the mind of Christ, a si ruangah," tiin sim sawn aw. Zum aw, sim awla na cinkennak a nung ti na hmu ding.